Mbala tsara korialy. Tromba raiky hita mianjaka amin'olo samby hafa maromaro eny amin'ny doany. Asiatsika koragna hely niany. Maro amintsika matetiky tia metraka fagnontaniana fa ndraikindraiky hoe tsy haizo vola metraka fagnontaniana. Ino maraha ambadika izy regny? Magnino zegny misy tromba araiky hita mianjaka amin'olo samby hafa amin'ny doany regny rehefa amin'ny cérémonie regny. Kanefa antsika tsy mahita regny ndraikindraiky hoe andavanandro agnatin'ny tokantrano. Na ndraikindraiky misy fa azo atao ma izy regny sa tsia? Bon, regny zegny ny karazagna zegny hoe zavatra aviany hoe doany maro fady. Satria hoe misy matetiky hoe misy vola karazagna mipodipody amintsika andavanandro hoe vintagna 12. Ino raha fognosiny izy io. Ndraikindraiky antsika mampiasa le volagna fa tsy de tsy loatra ino raha fognosiny. Ny maha hoe vintagna 12 hasigny raha tiany koragniny. Ka amin'izy masigny zegny ny doany ma toeragna raiky zegny namiagna hasigny na hoe namezany le mpagnazary hasigny ka noho amizay zegny mahatonga izy hoe tandremana fantatra marobe karazana fadifady tsy azo atao eny amin'ny doany. Be zegny ny hasigny zegny hoe alaitsika ary ampiatsika zegny amin'ny doany. Ka noho maha doany amizay zegny azo atao tsara hoe ary afaka tsara zegny ny razagna fanjakagna araiky mitsazoka amin'olo samby hafa satria nagnino? Ary zegny hoe karazagna toeragna fangataham-pitahiagna. Samby tampiakatra vintagna anazy aby zegny ny olo samby hafa zegny misy fanjakagna igny. Zegny ny tegna le ka izy koa raha ohatra hoe olo araiky fo anjaka izy tsy ho mety satria zegny samby tia mampiakatra vintagna anany aby zegny zay olo misy izy. Ka nohony zegny toeragna igny zegny namezany le mpagnazary hasigny efa taloha be ary nasigniny tandremagna fantatra zegny ny fadifady ary afaka tsara zegny hoe anaovagna zegny fianjahagna zegny hita hoe amin'olo samby hafa maro zay kandrefa hoe fanjakagna araiky fo. Fa nasigna karazagna hoe contrôle zany hoe na restriction hoe ny fanjakagna raha ohatra mitovy izy mianjaka amin'ny doany ary tsy afaka mifandray tagnana zegny rô ary tsy afaka mifandrasa sigarety sigara atsika tsy afaka miaraka amigaka toaka mivorivory zegny izy koa raha ohatra fankahero fa hoe araiky fo ary tsy afaka mikoragna tsy afaka miresaka zegny rô. Zegny restriction zegny napetraka mba isian'ny fandaminagna tsy isiany laolao. Ka raha ohatra hoe manomboka niany antsika mahita hoe ino ny raha ambadiky regny donc hoe efa mahay antsika fa eto koa antsika hoe araroto koa andeha agnazava hoe fa magnino ma agnatin'ny tragno tsy afaka anaovagna zegny satria ma izy araka volaniko teo hoe tragno na de kainao zomba izy tsy afaka satria tsy mitovy le asigny le namiagna le doany zegny asigny ny tragno. Nohony izy hoe toeragna hely ary toeragna zegny tsy dia nisy nagnome hasigny fa toeragna petrahantsika andavanandro fo ka maro be raha ataontsika agnatiny ao. Tsy dia mitovy fady amin'ny toeragna masigny zay kahitsika doany ary zegny le tragno le pitrahantsika andavanandro. Ka nohony zegny tsy azo atao agnatin'ny tragno zegny hoe legny karazagna le raha zegny hoe tsy afaka anao ohatra hoe fanjakagna araiky ampianjahanao amin'olo efatra telo agnatin'ny tokantragno araiky na fotoagnan'ny rombo lamalama io na fotoagnany hoe karazagna cérémonie tsy azo atao fantatra tegna ny fady satria izy araka volaniko teo tsy doany zegny ny tragnonao na ka inao zomba izy tsy doany ka tsy azo atao zegny izay. Eto koa zegny raha tokoa hoe matetiky tsika mahita hoe riavatsika ny Timahory agny zatra magnano io karazagna raha karaha zay. Matetika antsika mahita ro magnano rombotromba agnatin'ny saly regny fanjakagna araiky fo misy mianjaka mandeha amina firy. Matetika antsika mahita danger-n'izy regny hoe efa misehoneho lasa sa mifanendry vintagna zegny rô fanjakagna igny misy amindreo matetiky miafara amin'ny bagara satria hoe mifanendry vintagna zegny rô fanjakagna igny amin'ny toeragna hely igny de misy bagare sasany magnano raha hafa sasany ndraiky izy mihinagna aby sasany ndraiky misiky kiraro sasany adignany izy igny mbala tromba loso mivandravandra mandeha jusqu'à agny amin'ny toeragna fanaovagna maloto agny. Zegny conséquence nefa hita direct. Ka izy koa tsika mahita raha matsika aby regny magnano regny hoe
tsara ahitsika forova tsy tokizantsika de zegny ma amin'ny ambaranako izy de faramparany hoe tsy adingatsika mampiasa ny application tap send zegny afahantsika mandefa vola avy any Europe sy Arabo Émirats Unis na avy ary Dubai zegny Canada koa zegny afahazahoanao tombony 15 euros de bonus raha ohatra anao mampiasa izy voalohany ho anareo an Canada tsy 15 euros de bonus azonareo fa anareo mahazo eo amin'ny 12 euros de 12 dollars plutôt 12 dollars de bonus de ampiasa ma code promo tsika zay hitantsika ambany io mba afahantsika koa hoe misoutenir ny page tsika eto zegny ny tombony azontsika amizay veloma samy tsara samy maivagna antsika jiaby